Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung kem cing i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni a ding kamngah thubulphuh simna hong nei masa ning. Mark a lian 10, a neu 45. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa nangawn ama na kisepsak dinga hong pai hi lo hi. Midangte na a sepsak ding a nuntakna pia in mi tampi a tankhia dinga a hong pai ahi hi, a ci hi. Khatvei sim lai ning. Mark a lian 10, a neu 45. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa nangawn ama na kisepsak dinga hong pai hi lo hi. Midangte na sepsak ding le a nuntakna pia in mi tampi a tankhia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Tuna Mission News genna hong neihsak ding Tang Khual Bawi sam pah ni. Happy Sabbath. Okay. Tuni i gamdang tangthu zak ding thulu pen hileh Sawltak Paul kalsuan bangin hi-in ah, a genpa min pen hileh U Lin Thon mah hi-in ah, a gam pen Cambodia gam hi. U Lin Thon pen a nuntakna pen Cambodia gam Guta khuapi pan ah a zu ngawl khit ciang amah zong kikhel maw. Hong kikhel in ah, amah hong kikhel khit ciang maw, amah nasep zong ngah, tua bek tham lo, a leibatte zong hong loh ta maw, a leibatte zong loh ta in ah, tua zawh ciang a zi tawh a nih un omkhawm in ah, omkhawm bek tham lo kiteng suak. In ah tua khit ciang U Lin Thon in a zi le a tate tui kiphum maw, tui kiphumna tawh Pasian kiangah a lungtang uh ap ding khensat uh hi. U Lin Thon in tui a kiphum ma deuh in Seventh Day Adventist pawlpi pan a lawm khat ahi Jamie in, nang pen a nihna sawltak Paul suak ding hi teh, mi tampi lamlak in huh ding na hi maw, ci-in a mailam thu genkhol hi. A sawt lo in U Lin Thon in zu dawnte lamlak a a huh dingin amah Pasian in sam ahi, aman zong telsiam thei ta. Aman in Sabbath ni zingsang khat biakinn ah a pai kawmin, hih munah biakinn ah a pai kawmin aw khat za, hih munah khawl in ci-in a kigen bangin aman zong ngaihsun. Amah zong khawl pah a vanlam a et le aman zu dawndawn a zusai mu hi, zusai mu. Tua aw in hua hun lai-a, hua lai-ah mi vekpi huh pelmawh ding na hi maw? Nang hun hoih hun pha kong pia dinga nang na nungtolh loh nadingin kong huh ding hi ci. Biakinn ah U Lin Thon in Jamie a muh ciang, Jamie a muh dong zongah a ngaihsutna ah ngaihsutna khat hong nei hi. Ngaihsutna khat hong nei hi ci-in U Lin Thon in a lawm Jamie kiang gen. Tua a gen ciangin Jamie in zong nang a hong gen masa ve leh ci-in Jamie in U Lin Thon kiang dong pah hi. Khuamial omna zuzuakna sai-ah khuavak ahi dingin Topa Pasian in kei hong gengen hi ci-in aman U Lin Thon, aman ngaihsun in U Lin Thon in ci hi Jamie kiang. Ka lai tua pen kei le tua pen kei ngaihsutna tawh kibang lian hi ci-in Jamie in zong U Lin Thon kiang gen pah hi. Amaute nih, amau nih gel, amau nih tegel in zu dawndawnte a huh dingin Kha Siangtho in U Lin Thon sam hi ci thu kim tuak uh hi a nih un. A nungkal ciangin U Lin Thon in zusai ah a tute Lai Siangtho sinpih dingin aman inn ah a pai nadingin zawn hi. Sabbath ni nikal lam ciangin a khatveina Lai Siangtho sinna ah mi 12 pai pah a, hunte hong bei toto a, Lai Siangtho sin pawlkhat nakpi takin khangto in amah in inn ah a ta nawn lo uh ahih manin, a zaizaw inn khat sap uh hi. Tua pawl pen nakpi takin khangto beh ahih manin inn lianpi khat amau hong sap beh hi. Mite tui kiphum a, tua pawl pen khangto to lai hi. A tawpna ah Wellington in pawl sungah om mite kiangah amau mun ciat ah Lai Siangtho sinpih, Lai Siangtho sin pawl neih dingin aman zong khensat a, aman inn lei dingin a zon ciangin khuapi sungah mi a tamzaw in amah thei ahih manin aman thu a ngen kawmkawm hi. Kum 16 a phak lai kipanin amah a phawk khak, amah i a pah, amah kum 16 a phak a kipanin a zu dawndawn a sai ah khatvei amah va hawh dingin aman zong khensat pah hi. Tua pen ahi thei lo ding tawh kibang hi. Ahi zongin zusai ah aman lei thei hileh, zusai pen aman lei thei hileh, kikhop theih nadingin innpi khat in lamkik thei ding hi ci. Topa Pasian aw, zu zuakna sai ah nang a dingin na hong semsak nuam takpi na hi hiam ci-in aman thu ngen hi. Wellington in zong zusai ah, Wellington in zong zusai inn khat ah a kizuak lam a theih khak ciangin tua a inn neipa aman zong pah hi. Sai neipan, sai neipan khak thakhat thu in Wellington thei pah a, aman zu kham nawn lo a hoih taka a om lam aman, Wellington zu kham nawn lo a hoih taka a om lam a muh ciangin aman zong lamdang sa pah a, nang Wellington takpi mah na hi hiam ci-in aman Wellington kiang dong hi. Wellington in zong hi mah ing ci kik in aman zong tua a sai neipa kiang hong dawng kik hi. Hih lai-ah zu dawn dingin hong pai den lam na phawk kha hiam ci-in aman Wellington kiang dong hi. Wellington in zong phawk kha mah ing ci-in dawng kik pah hi. Sai neipan um zo lo in a lu peisan a, nang hong tel lua ing, nang na nuntakna thak neih cih bel um thei mahmah keng ci pah hi a sai neipan Wellington kiang. Sai neipan inn man zah pulak khia pah a, Wellington in zong tua sum zah nei lo ahih manin tua inn man pen pawlpi mite kiang man gen pah a, a gen ciangin amau zong pawlpi sum tua zah nei lo uh ahih manin Wellington in lungkia tuan lo a, lungkham kei un, lungkham kei un, hih inn pen i pawlpi neihsa hong suaksak ding hi ci-in Wellington in amau a pawlpi mite kiang tha pia hi. Pawlpi mite tawh thu hong ngen khawm ta uh a, sum zong kai khawm ta uh hi. A kum kik ciangin zong zu zuakna inn amauten hong lei ta uh a, Adventist pawlpi biakinn le huzapna pawlpi suaksak uh hi. Tu-in Sabbath ni simin biakinn ah mi 50te hong kikhawm uh a, kal khat sungin huzapna pawlpi le nuntakna hihsiamna, thusiamna le zungawh nading geelnate amau hilh pah uh hi. Pawlpi upa le, pawlpi upa pa le huzapna pawlpi makaipipa i a zompa ahi Wellington in pawl khenneu tawh Roman Catholic 15 ten Topa Jesu kiangah amau lungtang ap in tui kiphum pah uh hi. Tua banah biakinn a thak le huzapna phualpi hangin hun beisa kum lai-a kipan tuni dong ciang mi 85te tui kiphum khin ta uh hi. Tu-in Topa Jesu adingin na ka sem ta a, kha mangthangte ka zonzon laitak hi. Sawltak Paul ka suah theih nadingin ka khensat khin a, hotkhiatna lungdamna thu teci pangin ka genkhia den hi. Topa Pasian kiang mi ka tunpih theih nadingin Topa vangliatna ka ngen hi, ci-in U Lian Thon in. Topa geelnate picing a cikmah hunin kikhel ngei lo hi, ci-in aman thu ngen beh hi. Hih leitung bup Pasian nasepna thuthang in Colombia gam a mite nuntakna le tonona hong pulak khia hi. Tu quarter sapa 13na sumpi pawlkhat tawh Colombia gamah zu le guihtheih khamtheih zatna hangin sum le bai a tuakna pangnote huh nading huzapna phualpi nih hon nadingin kihuh ding hi. Huzapna phualpi nihte pen Buenaventura khuapi le Puerto Tejada khuapi ah hong kiphut ding hi. Tua gamdang tangthu zak ding hi teng hinteh lungdam. Gamdang tangthu neihna, gamdang tangthu genna hong neihsak Tang Khual Bawi tungah lungdam mahmah hang. Tun a banin ah phatna la hong neihsak ding Tang Lal Pu Sam hi in ah, tua kikal sungin sumpi dawnna hong neihsak dingin Lia Sian Nu le Mawite hi ding a, sumpi apna hong neihsak dingin Pa Mung a cial hi ni. Tun Lal Pu, phatna la hong neihsak dingin Lal Pu a sam pah ni. Tuni, tu zingsang Lal Pu hong sem pak ning ei. Nungkal a man kei hong lap lo ding kei ciang a saksak in ci-in ah, hong lap lel ve ka cih leh hong lap kei kiau mai ning, nang na sa in ci ei ciang a, a lap lo ang pai hi in um kha ing. In ah tua kong sak ding la pen Miangmia kam sunga keimah i phuah hi in ah, Mong nei lo itna cih la, tua Topa min phatna hong nei nuam ing. Kei hoihna en hi lehteh hoihna khat zong nei keng. Nong it tham dingin kicinna khat zong nei lo. Himah leh nong itna'n kei hong ban. Deidan nei lo Topa nang itna hoih hi. Nong itna tehpih ding dang om kei. Lungdam ing Topa, lungdam ing, it tak lo kei lel nong it man. Mawhna hang a si ding kim lai, na sisan manpha tawh nong tankhia. Na min phat loin om thei keng, nong itna gen lo om thei keng. Semzaw nang tha nong kong guan lai sung, nuntakna hu ka san laiteng, na min kong phat den ding. Mong nei lo nong itna in, bei hun zong nei lo. Itna lian pen, itna thuk pen tawh nong it hi. Nong itna tehpih ding dang om kei. Deidan nei lo Topa nang itna hoih hi. Hih zah itna ka ngah khak hampha ing. Lungdam ing Topa, lungdam ing. I tak lo kei lo nong it man. Mawhna hang a si ding kim lai, na sisan manpha tawh nong tankhia. Na min phat lo in om thei keng, nong itna gen lo om thei keng. Semzaw nang tha nong guan lai sung, nuntakna hu ka san laiteng, na min kong phat den ding. Bangzah ta. Nang lo phat ding, phat ding dang kuamah nei keng. Nunna hu bei dong kong phat den ding. Lungdam ing Topa, lungdam ing. I tak lo kei lel nong it man. Mawhna hang a si ding kim lai, na sisan manpha tawh nong tankhia. Na min phat lo in om thei keng, nong itna gen lo om thei keng. Semzaw nang tha nong guan lai sung, nuntakna hu ka san laiteng, na min kong phat den ding. Semzaw nang tha nong guan lai sung, nuntakna hu ka san laiteng, na min kong phat den ding. I phat Topa in minthang tawntung ta hen. Suanpite a ni. Hong it a nungta tawntung kote Pa aw, nangmah in tuni aw, hih bangin ah gamdang a ka sanggamte uh i tangthute za thei ka hih manun nong hehpihna kong phat uh hi. Topa aw, gamdang a ka sanggamte uh, Topa aw, amaute in ah aw, nangmah min a dingin na semkhia in, nangman na panpih manin Topa aw, amau i sepna bawlna khempeuh ah nong gualzawhpihsak manin Topa, tu quarter bei tak ciangin zong Topa, nangmah min than nadingin a kizang ding hih sum le paite ka kidong uh hi. Topa, hih sum le paite in ah aw Topa, kote in ka neih val ka lam val uh hi lo, nangmah in aw, hih bangin ah sumpi khiat theih nading muhna ngahnate, cidam ludamnate thupha nong piak ngiat manin Topa, ka nuam uh hi. Hih sumpite kong khiat uh tak ciangin kote in aw Topa aw, tawmno khate kong khiat uh hangin nangmah min a ding nong zatsak manin Topa, kizat kizeknate ah Aw Topa aw, nangma minthanna ding hong hisak ngiat ta in a ciang kem a zangkhiate a dingin zong Topa aw, nangma thupha namkimte nong buahsak nang lunggulh in hih sumpite le hih gamdanga ka sanggamte uh i hun le vaite khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, kote Pa aw. Amen. Muanpi tungah lungdam mahmah hang. Tua le sumpi hong donsak le hong apsakte tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah khan kikhenna hi ding a, naupangte sia siamahte in makaihsak ding a, khangnote pen Pa Sang Neu in makaihsak ding a, upate pen Pa Sut Bawi in makaihsak ding hi.